Ieri sera? No, sono andati via. Dove era stato? Ma parché sei in sete o? E quindi stavano quelli di Giabella. Ah, no, me racomando. Vai, Margio! Ma era un metro fora! Subito el golo! E quel nome da tirare? Vai, Giulio! Bravo! Varda qua che capise! Varda qua che capise l'arbitro! Dai, che buona! Buona, buona! Sì! Allora, non si vede bene da qua. Là, là. Secondo me non era, cioè, era... Dai, vamo! Vai in panchina con lui. Eccolo là.